Barcelona ou qui part quelque part? Est-ce qu'il vous a parlé quelque Non, chose? Valverde m'a dit une seule chose, que lorsqu'il a pris l'équipe, les dirigeants lui ont dit qu'il va être vendu, transféré. Valverde'nin söylediği şu vardı. Yani Valverde ekibi aldığı zaman yöneticiler demiş ki Arda'yı satacağız. Mais à cette période-là, était la période de préparation pendant l'été. Il s'est entraîné, il a joué. Bu dönemde tabii yaz dönemiydi. Antrenmanları ne yaptı? Oynadı. Le problème a commencé après le 1er septembre, lorsque le transfert n'est pas réussi. Ama 1 Eylül'den sonra tabii ki doğal olarak transfer olmayınca, çünkü tarih kapandı ve transfer edilemeyince et de ce moment-là, il a été toujours blessé. O da doğal olarak Valverde kendi ekibini yapmış ve sakattı. S'il commence à s'entraîner, il va le prendre en considération. Yani il va le faire jouer. Antrenman yapıp da eğer tekrar eski formuna kavuşursa niçin almayayım demiş. Alırım tabii ekibe. Peki milli takımı bir olay nedeniyle ayrıldığını açıklamış olan bir futbolcu için İspanya'ya kadar gidip görüşmesini nasıl açıklayabilir acaba? O konuda çok eleştirildi Sayın Lucescu. Qu'il a arrêté de jouer dans l'équipe nationale et que vous êtes allé voir Arda là-bas pour parler. Moi, je suis obligé, je suis professionniste. Ben profesyonelim. Je suis obligé de prendre en considération absolument tous les joueurs de valeur. Je ne peux pas faire de différence entre un et l'autre joueur. Ben bir oyuncudan diğer oyuncuya fark görmem. Ben bir profesyonelim ve değeri olan herkesle oturur konuşurum. J'ai pour lui seulement de grand respect. Il a fait beaucoup pour le football turc. Ona büyük saygım var. Il s'est comporté. Türk futboluna çok büyük şeyler vermiş. Il est arrivé à 30 ans avec 30 yaşına gelmiş. 100 maç oynamış milli takımda. 30 yaşında. J'étais obligé de faire absolument tout pour qu'il puisse retourner sur les couleurs de l'équipe nationale. Milli takıma tekrar dönmesi için ayağına da giderim, konuşurum. Je ne regrette absolument rien. Ve bundan dolayı da bir üzüntü duymam. Ve je ne veux pas qu'on donne qu'il est coupable pour la non qualification. C'est pas vrai. Il a fait un très bon match contre la Croatie. Ben onun bir üst tura çıkamamızdan dolayı sorumlu tutulmasına karşıyım. Suçlusu o değil. Hırvatistan'a karşı harika bir maç çıkardı. Il passe un moment difficile. Zor anlar geçiriyor. Possibilité de passer à Arsenal ou non. Arsenal'e gidemedi, Galatasaray'a gelecekti, gelemedi. Bu tür olaylar oldu. Monaco vardı, Monaco'ya gidecekti, olmadı. Mais ses qualités sont ama des qualités de haut niveau. Bu oyuncunun kaliteleri çok üst seviyede. Üst seviyede bir oyuncunun kalitelerine sahip. Je le respecte beaucoup. Ve bununla da saygı duymak lazım. Ben de saygı duyuyorum. Bu seviyede oyunculara saygı duymak zorundayız.